Department ho chunga ven kipa thu in phong uvin, tuin phat abana chalou hitin, speech a dingin Pu Hethuwin Haokip, Chief of Sajal, ama phat napeu hitin, ama hung kigot laijin abana changla sa ding nungah Joujam, nangma jong gotsah um dingin Pakai min in hetsahna kahin nei ahi. Amasapen in, hitobang phat pha eipeuva, isempau Pathen chu thangvahna chang tahen. Anina, hiche Jubilee kina dinga, Minister Pu Letkhosong, chule KBC thalhenga, convention thalhenga, gambih hihen lang, central lang hijongle, hung kalsong ho, chule MLA pa thakhel a hung, Chief Agent pu le achanu, chule Pu Dinglal ahin, sah le lhang a u le nao, khoveng, khojet khovei a kona hung kalsong ho, haosa upa ho ahin, hou lamkai ho ahin, mipi jouse, khosunga um mipi jouse hijongle, chule gamla a kona hung hihen, nai hijongle, tuni nikho hitobang kipana nikho lom dinga hung jouse, Jubilee Committee te mopohna nei jouse, ibonchauvin, nabonchauvin, amasapen in kangailut nau le, tuni kipani golnom ni in, kanlem nauvin, kakhut jet lam hin tung kate. Thusei hi ikigin jongle kisei theilou, ikigin lou jongle isei ding um a le kisei sei kom ahi. Ipi hijongle tuni hin kadam hih in. Kigin bang, kiginna bang nei jongleng kan seidoh theilou ding kakiphalam in, ipi hijongle themcha khat kasei nom chu, houbung hung kiphu til thusim ho, kho hung kisat thusim ho, in gel a, eineo lai, kho ana lhin lou lai, lekha ana sim masang ho, in gel a, phat hung che, hung che a, Golden Jubilee in man jou uva tua Diamond Jubilee kikah jong hi ngailut sopi u le nao, khosung, vengsung, houbung sung, hoilai hijongle Pathen koma ana kijolbu jong hi mi tamtah aum ta. Amo cheng, adamna lai, ahing lai cheng themkhat in hitobang nikho loupi ho Pathen in eipuihoi nau atahsa a pohdohna nikho ho, hitobang loupi tah ho igon thei ho hi kavetna ahile, khosunga hin atamjo in kaumpon, kin nagon ho jong hi kei gagel dingin loupi kasa behseh in. Kei lamkaina ding hihen lang, kei vaihopna ding hijongle, hitobanga hi kigongdoh ding hinam ti hi kagel a ahile, houbung mipite ahin, committee te ho ahin, achol alhai le atong ho jouse hi nachung uva iti kipa thu sei ding ham ti hi kabet in kahe in, ajeh chu thil kibol jouse hi houbung kin hitahtah, ipi hitahtah, kho toh hin akimatna um ahi. Kho umlou ahile houbung um theilou ahin. Houbung amin phat le kho min pha, kho min phat le houbung ho chu abaisa ahi. Ahin houbung a kona hi itobang chu ham kho chu ti hung kihe thei ahin. vangse iti diu ham, vangphat iti diu ham, tulai chena khang toh kitoh ahitan, houbung hi thum akium in. Hijongle, tunia KBC houbung alui peh 1962 kuma pioneer ana pandoh hon, ana phudoh nau hin chepi a, hiche thulhung hin jui a, anikho aphat ho hin chingtup ma tuni chan geiya mu thei ding le het thei dinga, hitobang souvenir ho jong ihin bol uva, chule amun mong theilou, song loupi tah, leiset khang kichai a, leiset man tah a dinga, mang theilou dinga song kitung ho hi, hiche ho hin kho hi ahin jep ho ahi ti hi akihet jeh in, pan hi akila nom lheh nan, hijongle, thuphatna thu ahipon, phat jouse in, keiho ka service jong hi miho gel toh, keiho hi kakibah lounau aumin, phat jouse a hi sum jong kinei jing lou ahin, kihausa jing lou ahin. Ipi hijongle, ijo khamkham a ihung pan a, amin a hi khosung in houbung khat in kin anei ahile, khosung hina a chu tradition tobang khat na hi, inpite langa kona hi thil neocha cha neh ding hihen lang, ipi hijongle ti ho hi ka u te ho, ka nu ka pa te ho khang a pat na hung kibol to ahi jeh in, hichu chu kajo khamkham a kabol u chu ahin. Ipi hile, tuni hin kakipah mama in, jan hi lang khat vei na langa hunga ipi nabolna um ti ho hi kavetsui ding dan ahin. Hiche jong chun kapang jou pon, nei hethem un lang, boina office lang hihen lang, tahsa lang hihen lang, insung lang hijongle boina neo neo akinei in. Hijeh a chu tuni jong chu, Pu Ngamthang jong chu jan hin kakimupi in, Saya la nahung lou dem kati le, hung nange atin. Tuni tah a chu Mayang khang a Thangal General Statue atiu ham, ama statue chu lentah a sem chu hondoh dinga chu Chief Minister pa thakhel a chu asol hile akilom in. Jou jongle ama thalheng hon hin seinau hin tin. Hichun thil hi in bol ding te sum le pai hihen lang, kingailutna le kitahna le kithungaina ho, tomponna ho hi apoimo in. Houbung hi in katam vang uva, KBC houbung hi in 40 le in 9 tobang hichu hung kiloikhom ahiuvin. Keiho kho a dinga houbung lah a chu atampen ahitauvin. Ipi hijongle, amaho hatna ho, amaho patthona ho hi kave in, kalung alhai tengei in, nangho jouse jal hin Pathen avel in kathangvah in, hiche i souvenir uva hin thu themcha khat chu Sajal khosat thusim ti tobang khat hi kajih in, ajeh chu houthu toh kitoh lou ahi nati kha mai thei u ahin, ahipon. Khochen dan, kho um dan, iti um ham ti pa hi ihet u angai in. Hiche ni dinga chu houbung toh kisai hih ve jongle, khosung thusim ti pa chu hung kijih ahi. Ipi jeh ham tile, tulai hin kho hung kisatna a pat na kum hijatna, kum 100na, kum 200na ti ho hi alom loi aumin. Eiho khosung jong hi lop ding ti hi kalunggel a ana umin. Ahinla, lop lou dinga hi Kakilolhah kit u ahitan, ipi jeh ham tia ahile, kho hi kum 100 chu, kho ichen kum 100 alhing tai tin kilom ana ahile, ichen khompi ho, i unau in, in heng lou heng ho hin kum 100 bep hin nalai u ham o. Isopi amasanga chu hoiya hung u ham, Burma langa hung u ham, ti ho mi lungthim akhoi bep ding ahin. Eiho chu Sajal kho chu kholanga pat hung hilouvin, i custom dungjuiya chu inpi a kona ki inchon chon te, neo jo ki inchon chon te kihi hi a, neo jo te hung ki inchon kum chu akilop mai le. Ipu ipa khang British gal ana sat ho khanga pana cheng te chun, tua kum 100 chu ilop pan uva ahile, adihlou khat um tai. Mi ngai dingin, sorkar het dingin jong, amaho chen hi kum 100 bep ahiuvin, jani dungcha a hung kichoulut ahi ti impression um ding pa chu akideilou jeh a chu. Hiche khel a chu houbung kiphudoh kum kiti pa hi hoitah a iman ding u. Tua jong, silver chu ina mang tapouvin, golden imang uvin, tun diamond imang uvin, aban ban jong houbung a pa hi iman jing ding u hi kadeisah in, chule centenary ahung lhin phat le, hiche phat le vang chun ana kidam ahile, ken jong kho a bol ding thakhel a chu houbung centenary chu ana kidam thei ahile, Pathen in damna eipeh uva ahile, bol thei chan in, pan thei chan in, kei jong pang nange ti hi kakilunggel ahi. Hichan geiya chu Pathen in damna eina pehna ding uvin jong, Pathen in phatthei eiboh cheh uvin tin, leiset hi tulai dammo veiset, ahung thah len kit tan. Tua hitia kikhop khom jong hi government in aphal lou ahitai. Ahivangin, Pathen thu hin eihon jong ichepi uvin, ibolna anauvin, ihung man lom diu le, ihung liusah lom diu umlou vanga hi, hitabanga kiloikhomna kiti ho hi government in aphal lou ahitai. Government akham akham ahivanga election campaign bol phat le minister hon, amaho le amahon ahin palkeh jiji uva khu, hiche chance ho chu ikilah uva eihon jong tuna hi ibol u ahi ti chu kasei nom in, ipi hijongle tuni kipa ni hin keiman hiche laiya ahung kalsong ho jouse a dinga, chule KBC Sajal houbung a dinga atumbeh a thilpeh imacha kahung kigong pon, akham kham a hethangin aphon banga chu bong khat chu amin a chu ahung kalsong jouse neh thei diu va chu bong khat chu ito diu hitalou ham ti pa chu ahin. Hiche chung chona chun, souvenir jong hi neocha article ho hi aphat ahung kino behseh tah jeh chun, editorial board ho iti ding committee ho hi toh akikihe man pon. Amaho jong hin akipe ho hi a type thah kit u le phat hi lut ahi. Tulai khantou machal dungjuiya hi software a khula a copy paste abol uva, kangchal a bol diu hon ti ahi ken kati gel ahi. Chuti le typing mistake um talou ding, ajih pan ajih bep bep ma chu isohpeh le hi jeng ahi. Athil jih chu ile jih ahile spelling jong kikhel ta. Paragraph ho akimat lou ding ho kimat gam ta. Hia chu mistake tamtah ho hi proofreading akibol man tapoi. Ti chu lamkai ho akona akija jeh in hijongle, lekhabu hi aumdan dinga kiso ahitah jeh chun, hiche lekhabu, souvenir man ding hin, jou le chapang ho chun, kithopina tiuvin, ken jong jou le ol in ape nau kati ahi. Hiche a ding chu themkhat peng kating, Jubilee lopna uva bongsa ineh diu chu himai intin, haosa ahung kiti ahile, thusim themkhat aumin. Ngamna tahtah le haosa hina tahtah tia vaihop vaibol ti jong hi akijou poi, service bol lai akihin, active service akihi toh. Chukit le khosunga hi ka u Lhainei le Mangcha um. Kholuia kipatna Oinam lamkhai chan, Leimaram lamkhai chan, kenga ni kijot lai ho. Hoi ni kaiya le mi lasa ding jong umlou lai ho. Ti ho kagel a hile kalung ahalin. Tua i kho town hita. Gari jong inei soh kei tau. Gari neilou ho jong auto hijongle, ipi hijongle, baithei tah a lhun thei ho. Hicho hi vision a jong ana kigel lou hi, ana kimu pha lou hi. Ahivanga kei khanga jong tamtah kikhelna ahung ho hi kave in. Chate naote ho hilaiya cultural dance in bol ho ahin, avet hoi lheh in, chule koi lhon ahiuvin, nathilbol ho hi, lou natong te, boi lah lah te, hijat lah a, hitobanga nakigontup man ho hi kapahchauvin, atumbeh a kipa thu seina a thilpeh peh diu um hih jongle, khosung po khat hina jal a chu kalunglhaina le kakipana ho chu kaga phondoh in tin, ipi te jongle, ahung jouse kapate ho ahin, tuni nikho ho tobanga hi, mi loupi thusei dinga lom tahtah, apoimo sei ding tahtah ho jong hi kiminphah ji lou. Panmun hung chang thei kiti ho hi extraordinary luck nei ho ti di dan ahi. Kei jong hi luck nei dan chu kahi in hijongle, sei ding behseh hi kahepon. Kahung sei le, thina ho, manna ho a, ahung kihung ji le, kalung ana jin. Kipana nikho beh um hen lang hiche nikho le chun kimuto leu hen, khalou ham o, ibola thi ni man ni le kimuto to ham, ti ho kana sei in. Isei ma bang uvin kipana nikho ho ahung lhung pan tan. Pathen chu thangvah in um hen lang, Minister pu in kum 60 Jubilee chungchang asei ho chu ihesoh kei uvin, mihing khat kiti, kei jong hi 60 kalhin nailou ahi. 57 bep kahi nalai in. Kum 60 hung kiti chu pilhing ahitai, hia chu houbung in kum 60 Diamond Jubilee ilop thei u ahitai le houbung hi iti kivaipoh diu ham, iti idin diu ham ti pa chu houbung langa mopo hon igel uva houbung hi pilhing tah a hi idindoh diu jong hi kadeisah in, kei mit vet vang alhing maimai tai. KBC kahung gollhang tiltil in KBC number 9 ana hi in hilai hi. Joujang tia khu poila kana pan. KBC number 9 choir member a kana pan ahin. Kulbung langa khu khompi a kana cheu la kana sah u ahin. Hiche laiya keiho la sah ho, la kajil uva kahet theilou ho, ti ho chu toh iga gel a le tua kho khat maimai in jong hiche laiya keiho choir ho chu nakha lou ahitan. Hia chu kipa lou theilou. Changes, khantouna machalna ho, changes tamtah ineina chu um ahin. Pathen in phatthei boh uvin tin, Diamond Jubilee iman u toh kilhon lhon in, khosung houbung sunga jong, hou lamkai, ching tahtah, fel tahtah, lekha them tahtah, hou langa mopo thei, hoi tahtah jong hin sem in tin, khosung vaipo thei ding, lekha them tahtah le miching tahtah jong Pathen in eipeh uvin tin, lolhing tou peh tau hite ti hi Pathen koma itaonau hihen lang, kahoulimna kaseikhel, kaseival um a le, Pathen in eingaidam un tin nahon jong neingaidam un lang, kahoulimna hichan chu hitan, kakipah e. Kipa umin, phat manlu tah hin manpeh u Pu Hengin, Chief of Sazal, ama chunga jong avelin kipa thu kahin seiyin. Tuin changlasa solo dingin nungah Lhingjoujam ama phat na pe tau hite. Pathen vahchoi la ihin sahpeh u, nungah Lhingjoujam, Pathen in phattheina boh jing tahen. Program aban cheu hitin, tuin speech pe dingin program ahin Pu Ngamthang Haokip ahung kitin, akhel hiding hijongle, amaho phat hung kilah ta dingin, Pakai minin kahin kouvin ahi. Amasapen a hitobang phat pha le damna eimusah uva Pathen kathangvah in, chuteng le tuni Diamond Jubilee iman nauva hung kalsong Pastor Reverend ho ahin, aban le khosung haosa ho ahin, houbung lamkai ho, nu le pa, pi le pu, nabonchauva chung uva kajana salam kahin pe e. Tuni hi chulai a ding ding hi kapa ahin, ajou in jong ahung theilouna chu ahung kisei tan, ama hi jan hi apat na boinu jing le teni langa hi che ding ahi tin, atha atha nom ahin, ipi jeh ham tile sot a pat na Diamond Jubilee kiman ding hi athu hi ahet ahitan, hinla jan lang chun agei lang pung 8 pung 9 langa hin CM pan an phone in, Mayang khang a hi kei khel a nang na che lou le hithei lou ding ahi e. Ribbon cutting ima jouse dang ka ngansi e, na che teitei ding ahi ati le, ama jong ada thei pon, alunghang kei in CM pa jong hi apeh peh in thil agong e anti in hinla, keihon jong kahung kihouto uvin, chilanga che loi, khulanga che loi kihom ute, tia chu aman angailut mo jeh a hung lou ahi in isei bang uvin, ama chunga thupeh ho thu chu anun lou le ahithei lou ding jeh a chu che ahi in, eipi hijongle, kei jong kakiphat lam in kapa khel a kadin ding kiti chu ei achapang pen, kiphat lam ahi in hinla kagel le, ikhosung mama a kihoulim ding ti tabang in kakigel in ahile, kipah tah a kahung dindoh kit ahi in, ipi jeh ham tile, kapa chu hung le aman jong kipa thu jong seinom intin, chuteng le, aseinom jong tam ding ahi in, ipi jeh ham tile chulai, khosung mipite in jong, nei ngailut nau, nei lungset nau hi, keihon jong kasumil pouvin, tuni chan gei a hi, chulai a program a jong kapa ahung min chon thei ho hi kagel le, nangho mama jeh a hi, hitabang a hi, chanpha ho hi chang jing nalai ahi jeh in, nangho jouse chunga, keiho insung in jong, avevel a kipa thu kahin sei in, maban in jong, khosung mipiten jong, tu nei ngailut bang uvin, nei ngailu jing uvin ti jong chu kahin seidoh nom in, kipa um in, tuni hi mi jong atam lheh in, program jong chu anom mong mong in, kei jong, pung 3 lang jong le khun New Keithelmanbi langa kin um, kei khulang kache kit ding, kapa le houpu hi, Mayang khang, Sapormeina na 4000, mun thum mun li niseh le hiti hi, akham kham a chu kakihop ji vang uva hi, kakihom a kakihom tho ji u ahi in na, election jong hung nei ji chun alou thei lou ahi in, hijongle, hitia hi, nangho mipite ho, nu le pa, pi le pu ho in, nei ngailut nau hi ken jong, kipa thu behseh nge tia chu kipah tah a kahung dindoh ahi in, Chief Agent pa, kapa Hensei koma nang houlim o kati le, nang nahung hin, nang nahoulim ding ahi tin kasei banga, ei jong ikhosunga, ihung pehpeh na kipa thu jong sei a, hitia chu ei jong chang khat chang ni beh chu kihoulim jeng hen tia chu kipah tah a kahung dindoh ahi in, chulai khosunga ka u Gin in jong ahin sei tan, haosapi ahin, ka u te ho jong hi amaho hi haosa ahi vanga isei banga mun ipi ham a power exercise ahi pouvin, chamtah a, mi toh lungmong sel a kivop ahi in, hijeh chun amaho jong khosunga, ama houin kikhom jongle lungmong sel in khomite jong aum in akingailu thei uve ti chu tuni jong hin mu thei a um in ahile, haosa te, ka u te chunga jong, ka nu ahin, amaho chunga jong, pachatna kahin pe e. Chuteng le, eiho chulai vel lah a, Bongte area jou a, ex MDC pa jong asei in, Pa Dinglal in jong, amaho side langa jong, mi tamtah kimu in, kipa um in, eiho, tunia ikisah boi nau, ikikhop nau hi, athupi lheh in, politics thu ipi thu ahipon, Pathen thu a, lhagao thu a, monpi um tahtah Reverend Pastor kimu ho hi kei jong kakipah in na, amaho masanga kadin jong hi kakiphat lam hin ahi jongle ipa te ngan dan a kagel a, ngamsung tah a kahung ding jing ahi in, tu, khosung hitia hi ikingailut uva, ikilungset bang uvin eiho jong, tua sanga kilungset cheh u hitin, aban le khantouna jong hi, tulai thinglhang le phaitol ti ding aum tahih in, ivet le, tuni arrangement ho jong hi imu diu ahi in, chu hi city sung, phai sung bep bep ahi tan na, ahijeh chun khosung mi ho, youth department lang ho jong pachatna sangtah kahin pe in, choir lang ho jong athem uvin, alhingsel in na, houbung lentah dan in akipo uvin ahile, amaho jouse program a min chong ho jouse chunga jong kakipana kahin phong in, aban le cultural dance, BYD youth, Saza Baptist Church ho na. Amaho jong chu mi asuhal lheh jeng in anom in, a uniform u jong chu ahoi dan chu vet le phai a jong hiti chu ibol doh lou u ahi na. Le thinglhang hi vang chun iti sei ding ham, akibol jouse chu kipa um lheh in lunglhai um lheh e, ti jong chu kahin seidoh nom in, aban le eiho lai a, Gambi Pastor pa jong hi Bangalore a kihe ahi in, tuni ama thusei ho jong kahung ngaina chance ho, phat pha ho kamu hi kei jong kakipah e. Chuteng le tuni ahung ho jouse jouse chu kasei bangin phat jong ahung sao tan, seisot le aphat kichai ding ngah la jong hi tam diu hitan, akile ding jong itam uvin, ipi hile, kin lhasam tah hijongle kipa thu a kahin sei ahin, ahung ho jouse chunga kakipah e ti chu avevel a kahin phong ahin, ken jong cultural hi bol ho chu, youth department ho chu khat penpen hung intin, chi kei side in cha donna diu beh sum 5000 ham hi kithopina hin pe nge. Khat penpen hung thei he kho. Aban le, kapa jong hin tamtah chu kithopi nom ding ahin, ahinla tu hi ama dinmun jong ihet soh kei u hin, January lha sung deh deh hi ti kigol jing hin, Jubilee jong, sports jong, ipi jongle, niseh a khu mun ni mun thum a chief guest a min kijih jing hin, tamtah jong chu hung kithopi jou poi, maban a jong ha pan a ipan u le, ha thua hung kithopi be na dingin jong pan lau hitin tuni hi, ajo kha kham kipana jal a, chi Jubilee Committee ho lamkai khat hung lah pen tin, chi dangka 50000 toh hin peng kate. Chuchu kipana jal a ibol u ahin na. Maban a jong ha bol a ibol thei na diu in eiho jong ha pan in pang khom ute ti jong chu avel a kahin sei kit in, chuteng le isei banga isopi ho themkhat hung jing kei jong chun kipa thu neo khat a sei ing katin na. Eikhoi chief sing, leader sing, eikhoi Bungte block gi uncle ahan khoi, uncle khoi mayam ubasi, eikhoisu yam, eikhoi family dagisu haraoba phongdohnge, eikhoi Sajal gi khun gi, eikhoi gi Diamond Jubilee da, nakhoinasu haraona lakpibasi, program si yam success oi haibasu phongdohninge. Thank you. Hichan chu kei phat hin tin seikhel um le kingaidam ute, kakipah e. Phat mantam tah le thil mantam tah ahin manpiu Nu Bainu chunga kipa thu velin kahin seiyin, Pathen in malama phatthei eiboh jing tauhen. Tuin solo chang lasa dingin Pa Nohkho Haokip, Pathen lungsetna chang pumin aphat mun hung kilo ta dingin kahin kouvin ahi. Hello. Themmo lheh jeng leng, ajou a kasah mama chu kahin sah kit ding ahi. Chila hi Jubilee Chairman pun jong ahin seidoh tan. Ala hin jih pa ahin seidoh in, la jih hi mi ni ahin, achaina langa khat pen hi houbung phutdoh la ana jao, Pi Hatkhoching song la choina chu hung jao tha ahi ti chu kahin seidoh hin tin. Hello, hello. Hello, hello. Ko houbung kan leng thei din nahin, unu be hakesa, Pu Ngamlun le Pu Letsa, Diamond Jubilee, no Tangkhul kalam tauve. Pu Mingaicheng toh haolha in hin ve o. Mangkho chun ngai, Pi Hatkhoching le Ni Hoikim Chungmangpa. hinsa. O jalai a thang dingin, jalai a thang dingin, chungmangpa hinsa. Phat le ni kum le lha ahung kikhelin, pi le pute, doi le ai leiset Pathen hou jongle, 1962 kum in Pathen hing jing Sajal houbung ahung kiphutdoh tai. Pakai Pathen naloupina phatna ho, sachim thei pouvinge, vahchoi chim pouvinge. Nei lungsetnau kasei chim thei ji pouve. Tonsot hinna mintheng chu loupi jing hen. 60 Diamond Jubilee ilom ui. Geldoh ute, pi le pu chun le chu mi masa ho. Lungkhat thakhat a pang din Pakai jin ei dei uve, tonsot gam ilhun cheh theina dingun. Pakai Pathen naloupi e, naphatna ho sachim thei pouvinge, vahchoi chim pouvinge. Nei lungsetnau kasei chim thei ji pouve. Tonsot hinna mintheng chu loupi jing hen. Hiche hi Pakai sem nikho ahi e. Kipah thanom u hite, houbung mithengte jouse. Pathen min loupina hetjingna song hijing tahen, huhhingna lampi melchihna ahi. Pakai Pathen naloupi e, naphatna ho sachim thei pouvinge, vahchoi chim pouvinge. Nei lungsetnau kasei chim thei ji pouve. Tonsot hinna mintheng chu loupi jing hen. Mangkho lungdei toi cheng o. Kum sot in mang o, mang o, jang lum so. Kakipah e, Pathen loupina chang hen. Vahchoi la ngaitah in sahpiu, Pa Nokhou chunga avelin kipa thu kahin seiyin. Tuin phat abanna cha lou hitin, presentation anina hi Church Board le Jubilee Committee ho phat ahin, amaho kigot u toh kilhonin, amahon ahin chai chai le Pa Hemkhojang, Jilhangjol, aman jong phat chomcha khat ahin kiman peipei dingin Pakai minin hetsahna temna kahin nei in, tuin presentation a dingin Church Board le Diamond Jubilee Committee ho phat napeh tau hite. Kipa umin, ani vei channa phat kahin lah kit diu ahin. Hiche masang chun Meitei pauvin, ichennau igam pauvin themkhat ga houlim inge kati. Ngasi Sajal Baptist Church Diamond Jubilee da surrounding da leiba ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯒꯤ pastor, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛ ꯈꯨꯟꯒꯤ pastorꯁꯤꯡ, church leaderꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯆꯤꯠꯊꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯒ invitation ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ areaꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯖꯔꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯖꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯨꯡ ꯈꯨꯅꯧ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ programꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯁꯤꯗ chance ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ invite ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯒꯤ leader ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ invite ꯇꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩ ꯎꯏ꯫ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ, ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ, ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯗꯨꯒ church leaderꯁꯤꯡ, ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯈꯨꯟ ꯂꯣꯏꯕꯨꯡ ꯈꯨꯅꯧ ꯁꯖꯥꯔ Baptist Church ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ programꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯐꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇꯩꯔꯣꯟꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅ, ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯈꯩꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯖꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯏꯒꯨꯔꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯈꯔ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ Kipa umin, tuchung hin artist hi Diamond Jubilee chungin kalung ana hangin. Hijeh a tuchunga hi akinai rom rom kou re he, kana tiu hi. Hello, Diamond Jubilee chungin, Golden Jubilee chungin na. Diamond Jubilee chunga hin akinai nai kou ring kati le, tunia kikou ho abonchauva hung jeh uvin, achung uva kipa thu isei uvin. Amaho jong Pathen in phatthei boh jing tauhen, ti chu kaga sei nomin, tuin artist ho hin Kipa umin, artist ho kahin pe masangin, Gambih, eiho Gambih number 7, Gambih lamkai ho khat penpen hung intin, kipa thilpeh neokhat ga peu te. Eiho Diamond Jubilee minin, lungset tah in chairman pa ham secretary ho. Lamkai khat penpen. Cameraman pa. Iga kipu si ji ji du. Ui lang lang ama na sol le le du he. Abanin Gambih Pastor pa, chuteng le tuni Minister pu, hung dindoh piu le kipa um inte. Ajeh a chu abung khat na in tua abung ni na kan bol un hi. Pat be ung te. Nang pi, pi. Abanin isei bang uvin artist ho hi, Khatna Pa Houpu, nina Nungah Lhingjoujam, thumna Nungah Chingnu. Hijeh chun nangho jong langa hung doh dingin kahin kou nahi. Bahar a kham bep bep ahi. Hiti chun bol ding. Kipa umin atahbeh sea totna eipon, lasa them, khosunga lasa thei chate naote um hi kipa mong mongin, tuchung hin mi bol banga kibol jou lou ahi. Mi khat in aseiyin, mi kou le 3000 a kipat le alhom in ati, eihon isap le ati. Ahivangin sum thu pai thu ahipon, ngailutna neitah a Jubilee la mi jousen asah nom ahin, phattheina channa pau hi nageldoh uva nangho jong atam alhom thu nagel lou diu. Tunia hi mipi japi lah a hi nangho hi la ui nahi tauve ti hi mi tampin na otchauvin, nangho jouse chunga avela kipa thu kaga sei hintin. Chuteng le tuni a dinga hin Golden Jubilee a pat a Diamond Jubilee chan gei kum 10 kikah ahi. Houbung sunga hin nungah 36 ana lhei mangin, chuche chu tunia hin nungkouna kan nei diu ahi. Kou hei ji hei nam kha le, kei ni ngoh lou diu, houbung secretary pa le Jubilee secretary pa na ngoh diu ahi. Chuchu na kitoh le bol hei um jin, kho aneo e kiti jong le, in 80, 70, 80 ti lah a cheng hi tauvin, KBC houbung chu 50 ti vel hi jong leu hen. Hichun bol hei um ding ahin, secretary pan a list in sim intin, agol chang hung kigol jeng uva o. Aum cheng cheng, aum lou aum ai le, aum lou ho chu aum lou dungjuiyin, a in nei, a insung mite lai dung vel am le, lahpeh ute o. Chuchu langa lamkai hon hin khedoh uvin tin, ipi ham akipe ding jong hi ngailut tah a na kisan diu ahi. Tuni hi nu lamchap ni sam ahilou jeh chun, houbung an bol bol hi ngailut tah a, tunia houbung in ipa thilpeh ipi tin lau te, secretary pan list a ban ban sim lhau. Kum 10 lang kimu lou ahi jeh in, min cheh un hung utin, lai hen kigu lou tin, phat hi achom lam lam in mano hite ti chu Pakai min a vel a temna ahin nei nahi uve. Aban chan hin semdoh jeng hitin. Golden Jubilee a chun khatvei ana kipe tan, tua hi kum 10 sung hi jeh chun ana gel them ute, ti jong chu thum a kai a kahin sei ahi. Khatna hin, address kahet lou jong amin na, amin u sei jeng kate. Khatna hin Nu Vahsi hin, nina Nu Lhingkhoi, Nu Chinneilam, Nu Chinkhonem, Nu Phalneithem, Nu Lhingneichong, Nu Ninghoilhing, Nu Lhingmary, Nu Lamneithem, Nu Nemneimoi, kahin sei ho hi, amin hi aum lou a le, insung miten hung lahpeh thei u jong le, tia kahin kou lai hin, jachat lou hel in o. Jachat lou tah a ji nei nei u hin, jachat lou tah in tun khatvei kimuto ute, ti hi temna kahin nei kit u hi. Kahin sim phat dam. Ahung masa ding kichu uvin lang. Nu Vahsi hin, Nu Lhingkhoi, Nu Chinneilam, Nu Chinkhonem, Nu Phalneithem, Nu Lhingneichong, Nu Ninghoilhing, Nu Lhingmary, Nu Lhamneithem, Nu Nemneimoi, Nu Neipineng, Nu Lhingneihoi, Nu Chongneilhing, Nu Chinneo, Nu Lhingkhovei, Nu Lamneihat, Nu Themchoihoi, Nu Lheilam, Nu Hoikhoning, Nu Ningkhohat, Nu Phaljaneng, Nu Lhingneiting, Nu Chinneichong, Nu Tinkhoning, Nu Neineng, Nu Neilam, Nu Nemneichong, Nu Nengjalam, Nu Phalneiva, Nu Lhingneikim, Nu Chinneilhing, Nu Chonghoikim, Nu Chinkhovei, Nu Nenghoivar, Nu Kimneilhing, Nu Nengjalam. Min kahei nom uva le nahung doh kit thei u ahi. Avelin sim lang phat kino ding ahin. Hichun hung ho jouse, insung mite khatna ni le thum chang ding ma le amun hin kisei u tin na, lalhing soh kei u te. Hichun phat hi. Amaho hi kum 10 sunga, houbung sunga pat a ana keng neidoh ho ahiuvin ahi. Hichun tuni lhagao langa na nungsang hon jong um intin, tengle banbanin nahom u tin. Akhe jong le kho ahi, agin jong jong ngai ahi. Bol khel ahipoi, aginsah mong u ahi. Veuvin lang na, insunga thum chang ding, ni chang ding um le khat adin jong le o. Lai mun a chu kihou tau. Martin thum nalai e. Ipi ho tu hi pung 2 hung lha hin, program a chun pung 2 makhai hi ngailut Jubilee an kung um phat hin. Aphat ilah thotho diu ahi. Phat hi kichai val a ngai tai. Chairman pun chibai an bol chai le, keiho phat jong, presentation phat Jubilee a kon ahung kichai ding tai. Avan ho hi lamkai ho, ol le kangin kile ho tu kit tau kate. Phat hi lai a delay dan ho le khat nei di na. Hichun camera phat kichai tam. Line ni kigol sa o. Line ni line thum hon. Hilai hin khat vei hung kigol o. Dan hi. Eiho jong hi. Lang hin ve vo, one, two, three. One, two. Pa me, ek khat ka hen la. Kipa thilpeh, houbung ho le Jubilee Committee langa kona, houbung sunga na kichi deidoh ho, kol ha bol jong umin, abol lou jong umin. Hicheng chu ini nei nau hi hen lang. Sazal hi ka vangphat nau tah khat chu kho hi hen lang houbung hi jong le, ka lungthim a ji nei lou dinga, ijat nam khat serial hi tamtah ka koi le, amaho cha cha ana masa pen uvin. Ka vangphatna pen tah hi. Ka lunggimna jouse, akiho peng jingin. Kum khu tonga nunga ding hi ka um talou jeh uvin Pathen ka thangvah e. Tua hi, Jubilee man ding ahung kisei lai in, houbung in kum ni masangin athu kana pohdoh uva pat hin, committee ding hi kana lheng uvin ahile. Tunia ka golpa Tinthang ahin, Mamang ahin, chule, Hethang Seithang ahin. Amaho cheng hi Jubilee Chairman, Secretary, Treasurer dingin, kana lhangdoh uvin. Amaho jong kipah tah in eipanpi uvin. Tuni khu chan geiyin, lheina ding hihen lang, alin lal toh kimuto ding hihen lang, hou lhacha ho toh kimuto ding hijongle, abon cheh hi amaho thum hi ka pumpi doh jing u. Hia chu amaho jong, gari thao sunna hihen lang, ipi jongle, nikho tha hijongle, imacha kibolpi lou. Hitia hi jo thei chan a hung lhai u ahin. Tunia hitobang nikho, Pathen jal a lolhing tah a kin gon ho ihin gondoh pi uva kin ho iman thei jiuvin, Jubilee Committee ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Chukit le, souvenir sem ding ti kana kihou lai uvin, houbung hi, houbung neocha akijin sum le pai hahsatna dimset jingin, hijongle sem ding chu le kanom un. Sum thu ahi jeh chun, kakihou jing uvin. Hijongle asuh suh suh tante, isem diu ahi ti chun kakilolha uvin. Souvenir hin boipi dinga, Pa Hemin ahin, tunia conduct a eipanpi pau ahin, chule Golhang Lalboi, Youth Chairman pa ahin, amani chunga jong hitobang, mipi ho simdoh thei ding, lekhabu poimo tah khat ihin simdohpi thei jal uvin, amani chunga jong kipa thu kahin seiyin, chuho jouse hi tuni in houbung minin kipa thilpeh neocha cha, kiti jongle, alentah chu alah ding kahe chom pouvin, nampon khat khat toh envelope neo khat khat hi kahin juisah nom uvin. Lamkai ho, houbung secretary pa le nute, chairperson nu le secretary nu, chule pate chairman pa hung nang lang ahin, amaho toh kiphutsahna nei ute. Kipa thilpeh phat ahi chun Jubilee secretary, treasurer pa jong hall sunga hin nalim kamu lou jeh in nang jong lungset tah in hall langa hung in lang. Chule Youth Chairman pa Lalboi, nang jong hung in lang. Houbung in bolthei kham kham a, hiche nampon khat khat toh envelope khat khat kahin gonpeh ho hi thanom tah tah in hung sanpeh ding uvin kahin kou uve. Hung kitol taute lungset tah in Jubilee Committee ho thum ahin, chule souvenir, mopo teni. Conduct pu Hemin jong lang khun kal kum tha nang ti khun hung in lang. Treasurer pa hung thei u. Tunia bol lou chu bol lou ei jing e. Aban ban in lamkai ho. Pon hin silpiu nang envelope hi houbung secretary pan. Ban nei chai hin hopdoh pin lang. Thilpeh nei chai chai u le eiho jong mi bol bol ga bol u te. Lim ga kikap u te. Hung kikhin jom bu. Ani hung kikhin nalai, nalai. Tangang din thin lai. Kipa umin, kabol thei sunsun u hitin, ti tante. Hung kikhom mite ho chunga kiphatlamna thu seilou hilen, 1962 a kona tun chan geiya eihung puipa Pathen thangvahna eina pe masapen u tin. Ani channa, thu le la jong tamtah kisei pon tin, kei jong kajo kham kham in tuni nikho program gong ho chunga kipa thu avel a kahin sei lou nom hin tin. Ani jo tuni athum channa chu ahile, mi ni a la chu, thilpeh neocha jong kanei nom in, chuchu phat sao tah le talou vin, lon nan thil chun choi ton tin, houbung a konin, houbung head kan pun, chin sanpeh le kipa um inte. Houbung head kan pu. Lim ka kiha kap nom ji lou e kei hi. Chan chu tante. Kipa umin, phat manlu tah in manpi ho chunga kipa thu kahin sei in. Tua phat hin mang chu ihet lou diu katahsan jeh in, Pa Hemkhojang, Pu L Ngamlun Haokip. Hiche Sazal houbung ana phutdoh ama chapa chu ahi ti chu avel a kahin sei ahin. Phat aban na chal u hitin, tuin vote of thanks Jubilee Secretary Pa Thongma ama phat na peu hitin, ama hung kigot jing laijin, aban a chang nasa dingin nungah Lhingjoujam gotsan nam dingin Pakai minin temna hetsahna kahin nei ahi. Achaina keiyin theida umtah ahi chiang hina. Ahivang chun itai u ni khit khit u tin. Nakhongai u ti chu temna ahin nei ahi. Masang chun kipa thu jong hung kigol gol in tin. Tunia videography, camera eipanpiu deisahna, Golhang Thangminlen, Langnongphai ahin. Ating le kineppi umtah, kisonpi umtah, tulai tah jong hi min che jing khat, Sesawmleng Media, Golhang Minlen, ama ahin. Hiche hi amani chunga jong atum beh in kipa thu kahin sei masa in. Ating le, houbung, Diamond Jubilee a dinga hung ahi jeh chun, phondoh lou ding ti hi kanom poi. Pu K L Houbung, intending candidate ama jong hin gal a pat in Jubilee a kithopina in chini bag khat ahin thot in ahi. Hichu kipa thu kasei masanga kaga phondoh ahin tin. Kipa thu seina hin, ahal hal hin kisei hen ahile, kipa thu hi seijou lou ding ahi in. Tunia hi ipi pen hi kipan a, ipi pen hi kisei dem ti hi vetna le, hahsa lheh jeng in, kipana ngen, kipana ngen ahi jeng in. Ahipi jongle, amasa penpen in, adehsetna, houbung ana phutdoh ho, KBC denomination hin jop thei a, pu le pi te ho, nu le pa te ho, amaho lungthim tha le jung hin pe a, hitobanga tunia Diamond Jubilee imu thei jeh uvin, amaho adamna lai jong um intin, ahilouleh ana mollim hita jongle, amaho chunga hin amasa penpen in committee thalheng in, kipa thu kahin sei in ahi. Nina hin program hin ivet nai le, mol tah kihi in, hijongle program hin lolhinsah, adehsetna hung kalsong jet le vei a sopi u le nao, nu le pa, mipi ho ahiuvin. Tengle, Pakai a jana chang, Pakai lhachang ho, convention lang hin, gambih hin, local church ho hin, tengle denomination chom chom a kona, hung ho ahin, atengle haosa upa, nam sunga officer ho ahin, tengle state sunga elected member ho jouse, nangho jeh a hin program hi alolhing in, hijeh chun, Diamond Jubilee hin lolhinsah ahi. Ibon uva nangho jal ahi jeh in, committee thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Athumna ahin, abih bih in seida tang katin. Kiminlhai le phat hi sot val ding ahin. Hitabang Diamond Jubilee lolhinsahna dinga, anei agou ahin. Sum le pai, thil kiu lo kiu, ting le, tha le junga hung pang ho jouse. Diamond Jubilee lolhinsahna dinga nei support nau hi. Hiche hi nangho jal ahi jeh in, namin cheh in kahin pha jou poi, hijongle nei support nau hi kasumil thei pouvin, Pathen in nachung cheh uva phatthei ajat in napeh tauhen, ting le kipa nau kahin phon u ahi. Ating le adih in tuni ahin, Diamond Jubilee lapi hin semdoh, Pu Kaihokam, ama hin choir member ho jouse hin, akoi koi hijongle, abonchan, nachung cheh uva committee in achomlang tah in kipa thu kahin sei uvin, achaina kei in, Diamond Jubilee hin man ding kiti hi, thil hi apatna kipatna ding thil hi aumin. Kithopina in gambih level le khojet khovei, dihsana chena jol khosung hijongle, calendar hi Diamond Jubilee min in houbung min kana sem un, Diamond Jubilee khat ding kithopina dingin. Hichea hin gambih sunga, dihsana, KBC gambih sunga houbung ho jousen jong, tichun pa thanom tah in akithot in. Sum le pai tampi le ho chunga jong kipa thu kasei uvin. Tuni ahin. Ating le tam, kithotna khat seh seh hin johdoh houbung ho jong kakipah thotho uve, ti chu achaina kaga sei nom hin tin. Ating le, achaina hin, achaina hi jingin, seisao pong katin. Jubilee ankong hi akisem in. Ajeh chun hiche Jubilee ankong hi, isa a Sadu Chiru Baptist Church na, amaho hin, ankong lang hi mopoh hin, haimil theilou ahin. Phat hi akino jin, kei jong kakino in. Phat hi kino kasah hi, ivet, kavet na le, nagilou kil suh kei da kaginchat le kahung kino hin. Amaho jong hi, haimil theilou hin, adehset in, Sadu Chiru Baptist Church hoa, achung cheh uva, Diamond Jubilee thalheng in kipa thu kahin sei in. Jet le vei ahin kasei bang chun, eipao helou jong um ahi jeh chun, Jubilee ankong hi phat kichai phat le hin, tui le tui lou umlou, ineh khom soh kei diu, ti hi lamkai lang, committee langa konin tepna kahin nei uvin. Koima bu nelou a kile lou dingin Pakai minin kitem uvin. Chairman pan Meitei pao in chomcha asei le ti chu ahin, Jubilee committee thalhenga kipa thu kahin seina, chomlam tah kahin sei ahin, sei hih jongle kipa soh kei diu ahin, sei sangin ankong lang joh ahin, ikipana joh chu lhut taute, ti chu achaina kasei ahi. Achaina toh, last toh, arui vah ti khat bol nge o. Ngasi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ programꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ, ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯏꯒꯨꯔꯨ ꯃꯌꯥꯝ, ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯒꯤ pastorꯁꯤꯡ, ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ Jubilee Committee ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ Thank you. Kipa umin, vote of thanks eihin seipeh teni chunga avelin kipa thu kahin phongin, phat chaina lam na mano tau hitin, tuin vahchoi la sa dingin nungah Lingjoujam ama phat ana peu hite. Hello. Pathen loupina dingin o loupi pen titi chu sangin. Vachoi le ngaitah in sahpiu nungah Thingzoujam chunga kipa thu kahin phongin, program achaina hitan, mihem hina jal a tuni compere kahin bolna a, program a bol dinga kilom lou, Seilhinglal, Bolhinglal le Pakai minin ngaidam kahin thumin ahi. Tuin, phat chaina taona mang dingin Pu Khailam Haokip, Men Chairman, Baptist Church Sazal, ama na kou taute. Achaina mong mong ahitai mipi ho, na thasei ve. Phat pe ho, damsel a ichai jiuvin, mipi ho chunga kipa thu kahin sei jin. Damna eipeh uva Pa Pathen chu kahin thangvah in kahi. Mipi ho kalung nasei uvin. Taona kaman jou teng le, nading doh kei nache diu chu lungset aum na. Taona kaman teng le, nabonchan hung dingdoh uvin lang, kaman chai chai chu an kong phung na hui ju suh kei diu ve. Ti chu hetsahna kanei uvin, tun ading thei chan hung ding uvin lang, ken taona kaman ding ahi. Tao te. Ei lungset le ei ngailu a hing jing ka Pau theng ka Pathen, Pakai nei lungsetna kachang uvin, keiho Sazal houbung mite hon Pakai Diamond Jubilee tia kana gel kana sah te ho. Tuni nikho phat na Pakai damsel a, chaina le jona neipeh jiuvin, kakipah in nakoma kipa thu kahin sei jin, namin loupi kahin thangvah in kahi. Hing jing ka Pa theng ka Pathen, tuni nikho phat na, kahung kimanchahna sunga Pakai seidoh ding alom teu kaseidoh lou, aum jongle lungsetna nei ngaidam uvin. Nanga ding toh kitoh le mipi a phatchomna kaseidoh jongle Pathen neibohpi uvin tin nakoma kahung taovin kahi. Phat te ho damsel a neichaisah nau toh kilhonna Pakai. Tua hi jona kaneina chunga tahsa inkong, kingailutna inkong, Jubilee inkong kaneh diu ahin. Hiche chunga ka Pathen, anu apa, chapang ho jong hepa. Hiche inkong hi damna inkong neisohpi uva, kilungsetna inkong neisohpi uva, hiche kaneh uva hi lhagao le tahsa hatna le helna kanei theina diu jeh a Pathen neibohpi uvin tin nakoma kahung taovin kahi. Tuni phat na kakimanchahna sung uva bolkhel seikhel na nei ngaidam uva, kathumna toh Pathen neibohpi ding katin, hijeh a chun huhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Mipi hon, ahithei le sah lou koi jo soh kei u ahi. pahbang choina dia, kamin loi jangin thangsah, chungmangpa, o kachung Pathen. Namin pahbang kachoi e, ong navei gam leiya e. Namin khonbang kadomsang e, tuni phunggol lah ahin. Chungmangpa, ken nahi, lolhinna bulpi. Chungmangpa, ken nahi, lolhinna bulpi. Mun sangpen geiyin seichoi lenge, mun sangpen geiyin jachoi lenge, namin ngei. Namin pahbang kachoi e, ong navei gam leiya e. Namin khonbang kadomsang e, tuni phunggol lah ahin. Chungmangpa, ken nahi, lolhinna bulpi. Chungmangpa, ken nahi, kei dia ijakai. Mun sangpen geiyin seichoi lenge, mun sangpen geiyin jachoi lenge, namin ngei. Kakipana thu hi, seilang hoi chim pong e, kahin lai dam sungin, nei ngailutna thu hi, seilang hoi chim thei lou, o kalung lahin, chimti nei louvin, o Jesu, le janin, namin pahbang kachoi e, ong navei gam leiya e. Namin khonbang kadomsang e, tuni phunggol lah ahin. Chungmangpa, ken nahi, lolhinna bulpi. Chungmangpa, ken nahi, kei dia ijakai. Mun sangpen geiyin seichoi lenge, mun sangpen geiyin jachoi lenge, namin ngei. Mun sangpen geiyin seichoi lenge, namin ngei. Chungmangpa, ken nahi, kei dia ijakai, kei dia ijakai.